Dali, pakita mo kay Ezekiel na kain si Ezekiel. Dali. Kel, kain na kain. Wow. Oh, only kanin. Sige, subo. Hindi ganyan. Oh, dali. Isa lang. Gagalit si nanay. Dali na. Oh, tiyo. Yung si nanay. Oh, dali, subo na daw. Oh, subo. Kinagit ka na mo? Kaya naman na mukha. Oh, kain. Oh, dali. Ikaw, ana. Oh, kain na. Very good. Galing. Uli mo tayo, ulam. Dali, uli mo ulam. Oh, walang ulam. Oh, very good. Ay, nahulog. Uy, very good. Uli mo, dali. Ay, kinamay na. Uy, galing. Oh, dali, uli mo. Oh, galing. Oh, dali, kain na. Very good. Ayun pala. Diyos ko po kala. Okay lang. Oh, mama, water. Huwag yung malaki. Madali subo. Oh, bat. Bacon. Ham. Dali. Pinapiso na yung nanay ang ham. Oh, nahuhulog naman ay. Okay lang, puro kanin. Uy, galing. Laki, big. Oh, galing, big. Oh. May yakult kaya sa dali? Ang galing. Baby, oh. Dali na. Kain na. Oh, nag-aaral si Baby. Kain na daw, sabi ni Miss Rachel. Lipat ko nga kay Miss Rachel. Dali. Kain. Sí.